Sa. Mesa. Beke. Beke. Teka. Teka. Ya. Yate. Yate. Pera. Pera. Tela. Tela. Ate. Ate. Yema. Yema. Ne. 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 Na. Nena. Bela. Bela. Karela. Karela. Letter D naman tayo. Dama. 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 Yan. Ulitin mo. Dama. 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 Da. Da. Ay. Da. Pa. Dapa. Da. Ito muna. Da. La. Dala. Da. Ga. Daga. Pa. Ay pa. Da. Po. Dapo. Da. Ko. Da. Ko. Dako. Dako. Da. Tu. Datu. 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 Yan. Di. Ito di. Kasi meron siyang samang ay. Di. Di. La. Dila. Di. Pa. Di pa. Di pa. Di pa. Di pa. Di pa. Okay. Next. Next, ito. Yung sa baba ng di pa. Ito. Di pa yan eh. Oo. Di. Di pa. O yung sa baba yan. Ta. Oo. Tu. Sa. Tusa. Next. Ito. Saan ba? Yan. Yan. Ito. Tu rin. Tu. Da. Ay da. Du. Da. Duda. Ba't ka natawa? Pwede. Sige na. Ulit. Next pa. Next. Hindi. Yung baba. Yung baba ng duda. Ito. Dula. Isa pa. Dula. Dula. Next. Tu. Go. Tu. Go. Tu go. Next. Ti. To.
Anong word yan? to, Dito. Hindi doon. Ha?